Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, kabarangay, kapungan, kan oray dagiti kaapa. Oh no! Joke only. Bawal ti kaapa. Intay nga ruden, kiwaran ti istorya nga intay idasarit akalitaw, naggapaw iti pagayam, nagpailingay diti nagana Donato, kastiman ti surat ni pagayam Donato, iti probinsya ti Cagayan. Ken ka Mang Bianong. Mang, kunaklataken ka ata, day tamad tinakairwaman ti tao, ayawag ken ka, nga ori amukmait nga, inaunaak ngem sika, tagtawin na kaw niti, nasurok 50. 50 kat 5 kaon, ngem, feeling ubing pelaang, no day tay, agdengdengig iti drama yaw, takasla, agsubsubliak iti napalabas, Mang Bianong. Naawisakmat na nagsurat dito programa, ta kayat kuman manggigan ti balakad mo, kalpasan ngay nak isalaysay toy nangrugyan ti parikot kao. Kastoy man ti Rugina Mang Bianong. Ay, Albert, anak ko. Nene, apa yan tata? Apa yung agsangsangit kayo ngayon may didibalay? Nagapa kayo kininana? Saan? Wrong mistake. Ha? Anya nga ron tisangitan nyo nga Kasanaw kat madanag anak una yun anak ko. Apay aya tata? Masakit jay inayaw. Kasapolan na maospital. Anya? Kasapolan tinakkel agatan anak ko. Tulungan na kami kadi ay ti inayaw. Tulungan nyo dagiti nadakkel yo anang padakkel kada kayaw. Kanang daldalos itirugit nyo, hindi babasit kayo pailang kani ading mo. Anya nga min ayaw ti sakit ni nanang tata? Basta nakaraw. Iso ka sa pula na may ospital. Katawan ti kwarta kapag ospital ko kenkwana. Nakaarugaya min ti sakit na. Ngam apay nila lang ang bagayan nga Kwa nga main. Kunak no simple lang ti sakit na anak ka. Midiin pa check up ka ay nagkarumagaya main. Alang arod tata, ibaon ko ni bakit ang mangirwari ti kwarta ijibang ko. Ay, nagyaman ang anak ka. Imbag langit din na singput ka. The best ka, anak ka. Ay. Manungay ti ruwar ko iti bangko lakay.
Uray mangirwar ka na iti 10,000 a pisos. Mangirwar tanto manen, nukurang da ito nga aramatan ni nanang. Kasaritak to ti kabsat kaw, no addamat maited na. Alangarod tagudungak. Sikapay lati makaamukan ni tatang. Uy, nala. Alala, mapangkangaro din. Tapno saan ka amaaldawan. Kahit saan mat amarabyan ni tatang nga agsubli, iti ayan ni nana. Tatang, ano sa nyo pa'y dayto'y 10,000 a pisos Ay na. Ang iyaman ako na'y anak ko. Dakalabanag na ito yun na pagpaagas di inayaw. Sumarantan day jay. Sana bale, taumay kami di ayan nyo inton bigat. Kalpasan ang makasaritak ni Hilda. Takitain na maitno niya ti may tulong na. Kuha. Ag tinulong kami ngagkabsat no anyaman ti kasapulan ni nanang. Sige, anak ko. Agawid akaw. Sigurado nga or-orayan na kung di inayaw. Mabit lang, umayan. Nay, Albert, nakaumay ka mat, anak ka. Nanang? Oh, payakas lang nakakita ka iti alalya, nakakita kanyak. Nasaranta kayo? Katuan mat. Apay, kayat mo ayang agmamayuak, kayat mo ngagsakitak. Kuha, ti amok ket na-ospital kayo, akas itinakunan ni tatang. Anya! Ay, nagkaroon jay amayaw. Kayat nan samutan ama po kawak ta kayat nan tibabalaw. Bastaw sa laklakayan! Inikak pa nga ron iti kwarta a pagpaagas yu ka no? Na, pinagbalindak pa'y gayam arason tapno makadiskitar lang iti kwarta. Agsaga na kanyak jay amam do sumangpalt. Makaraman kanyak tiawanan bain. Patorayak man nga oray lamariwan. Nagapuam. Nay, apayakas ta tilangam, Norma. Makapungpungtot kan samat. Anday ka, apa nga tungpa ka ngay, anya ka matain. Nariwang ka. Saan? Anday ko. Nariwang kan. Ayaw, wan, Norma, nariwang akaw, anay ka. Diyas kay kalaklakayan. Agasam taramatan nakpayan iti. Ay, uray dyan anak mo. Alilawang pa yan tapno bandaan kay ti kwarta. Aganat kamutlaw na yan amabalaw. Anya ti kayat mo, ha? Bakit? Nangipanam iti kwarta ngay nalam ka ni Albert. Nangipanam kulak. Awanan bakit? Naabakan iti sugal. Anya! Anay ka, kinugtaran na matan, bakit? Korang pa'y ta! Bayadam tinalam a 10,000 ka ni Albert. Tanusan! Sikat ilakaw na dapay mayatamang gatanggan ka. Tapno aday bayad kaw ija anak mo nga inis ka mo! Nauyong ni bakit ka no makapungtot mang biyanong. Agdiso adagos ti imanan no makapungtot. Sapay nagdagsan ket urayak la maariwang no kasjay tungpaan nak. Basol kumatkid day no kasjay makapungtot kanyak.
ngem saan naklatamot nangirnab. Iti may sagong daway, napanak iti balay ti buridet nga anak may. Kay, Hilda, anak ko. Oh, apay tatang, ginagara yung matimay dito'y balay. Kwa, anak ko. Day, Anya ti masapulyo. kwa, nauma ako nagsugsugal. Ne, kasayaatan deta ada mag-atatang. Ragsak min ngay no nauma kayo ni ti panagsugsugal nyo. Ay, wen, anak ko. Kaya't ko talagang tagbalbaliw. Iso nga inturturod kun ati masidagkan ka. Anya ti maipaay ko kada kayo tatang. Kwa, anak ko. Kaya't kuman natulungan di inayo amang guide, baba ni di pa nagdadait na. Iswa na panunot ko ti gumatang mat iti buryas at araknag anak ko, bareng numapaadaw. Nagsayaatan deta na panunot yu tatang. Anak ko, tapno matulungak mo di inayo Iswa kaya't ko ti gumatang iti dua buryas. Babae kang lalakay. Paadwak man, anak ko. Bareng nung mapaanak kong tuno dumakkel jay babae. Napintas deta na panunot yu tatang. Anya nga ti kayat yu amaramid ita. Ay, kwa. Problemak no pangalak iti paggatang ko iti tarak na kaburyas. Iso nga imasidig akong ka, anak ko. Ha? Bareng no matulungan nakmet Ala, idiskitaran kayo tatang. Uray umutang ak iti maitid ko kada kayo. Tapno marugyan yung deta pagsayaatan na napanunot yo. Ay na, agyaman anak ko. Di kagda nagtabayadan ka no mapaadok to di buryas agatangay. Nanang, kumusta kayon? Kastoy, anak ko. Kaas ni Apo Diyos, nasaranta at latamat. Adulat tamot ti umay agpadpadait kada kayo Nairuam da ngaminan kanyak. Iso asandak apampanawan dagiti sigod a customer ko. Ay, kat mayat ano kasta nanang? Ay, wan. Ayan na ngay dagi jay baboy yun nanang. Itay pa'y kami nasapsapulog no. Ayan tinaarami da balay da. Baboy! Wana nang, di mo't nagtarakan ni tatang iti baboy aya? Anya? Mamati ka mat no agtarakan day jay iti baboy. Kat no saan ama ibalbalay. Kanayon arumwar. Diyak amaw no sa dinuladitan ti papapanan na. Ha? Kat no inik ka kiti paggatang na kano iti buryas at araknan na nanang. Anya? Apay ngamin nga inikam. Sigurado at mayabang tinala na akwartakan ka. Anya? Amo yung lagarudan asugador di amayaw. Ngam itad kayo laptamot nga itad iti kwartakan ko, ana. Nagsaya at mo't ngamin tipan nakisarita na kanyak nanang. Ti amok akot. Pudno amin dagiti imbagbagana. Awanan na may saan nakamat, Hilda. Binaboy nandiy kwarta nga intad mo kankwana. Kanyamat kain, nagmalas at talaga na tao. Da kayo mutlatan ti mga babak. aklo naman nga wantigasat mo ita, tata. Sorry no ima-ima ka nga gawid. Donataw! Ay, sos. Na. Adan titigray nga asawa yo, tata. Ay, Norma, anyat ko ang detaw. Agawid tan! Di nakibaba Norma. Agawid tan no di mo kaya't amang riribukak dito ikat si kamot lang ti may babain. Sige, tata Donato, agawid kayon. Awan mo't langin ti pagsugal yaw, ta. Nabuttawanan ti bulsayo. Da kayo, mat! Sugan la ti amuyaw! Idinto talaga do ti saanan nga glamaw, tawan ti may gatang day ti lamutan da! Nani pananyaw iti konsensyayaw!
Kaya't ko lang mati bumawi iti abak ko bakit? Isa di mawatak iti kwarta kan ni Hilda. Awan babain mo laklakayan. Agasam tikas na nga ramid mo. Nagregrigatan dagiti anak mo nga mapanmula ang pagsugsugal. Planok mo't kat ti gumatang iti buryas at araknak no mga bakak iti sugal bakit? Ay, awan mo. Talaga kit di alaklakayan ka nga awan tinaglakayam. Ah, Naimbag tasan nga imala dagiti anak tayo ti aramid mo. Konsumisyon ka. Sogador ka lang arudan. Manangan lilaw ka pa'y. Agtalaw kan! anya? Agtalaw kan kunak! Diyak ka sa pulan ti asawa kaskan ka! Norma? Makaumakan! Ah. Nabayagan nga anusak ti kinasugador mau! Ngam kimaro pa iti aramid mau talukom pati anak ta! Iso nga agtalaw kan! Naipapanak kumangay no agtalawak. Basta agtalaw kan! Tawid ko na ito'y abalay ka dagiti dadakkel kaw. Iso nga dakar bangak amang patakyas kan ka no kaya kaw. Kunak no bungala ang tipungtot ti asawak ti panang papanaw na kanyak mangbiyanaw. Iso adyak nga raw din kaskasaw. Kabigatan nga raw kalpasan ti panangibagana nga agtalawak kay Hoy! Agring kan, donataw. Nay, apay, aya, Norma. Nagsapa pa yung riring nakaon. Naisagana ko dagiti gargaret mau. Mabalin mo ti agtalaw. Apay, apagtalahon na ngay. Di mo imbagakan ka di kalman apumanaw kan? Naumakon kan ka! Diyak kayatan akabalay ti asawa asogador kan manangan lilaw! Norma, di nang angawon akastaa. Anya nga agawan? Saan adyok daytoy anya? Agpaypayso daytoy! Awan lati panawon ko ang makijok-jok kan ka! Alakitin! Agtalaw kan! Imo na ni Jerwar dagiti gargarot mau! Anya! Norma, lukatam da iti ridaw da isarak ko dagiti gargaret kaw. Agtalaw kan! Sige matan lukatam da itaw. Agtalaw kan kulak! Di ka makauawat! Ipabarangay ka, no di mo pa ilalukatan to ridaw. Ay, sige ipabarangay na klaang! Saan na ka mabutang? Anya! Ipulog ko ba't amin ka ni Kapitan ti konsumisyon ko kan ka? Taak laang no asino ti kanunungan ni Kapitan ka na ta? Ay na, Norma. Pastrakan na kamatan, please. Ne, da kayo matatang. Apay dagita malay tayo? Kuha, anak ko. May kayo, tapno umutang kayo, ket agaramid kayo, iti istorya nga inuulbod, agawid kayon, tatang. Kuha, anak ko. Siya anak nga umutang. Pinapanaw na ko ni nanang yung balay at hawid na. Anya? Makipagyanak pa'y kumakada kayo, Albert, anak ko. Ay na, pasensya kayon, tatang. Umay itada katugangak. Basit mo't ti balay may. Agsisinuksik tayo no agyan kayo pa'y ditoy. Imbagda katugangak tauray manugang daklaan. Kat didak kaba ilan alukwoy, tatang. Albert, anak ko. Nasingpet da katugangak, tatang. Saan da amang lukluko? So naragsakak mat amang padanon kadakwada. Sige, tatang. Tadda pa'y aramidek.
Albert, anak ko. Lukatam na ito rin daw. Albert! Dituyak kumapay, anak ko. Oray makalawas laeng. Barang no bumaaw tong tipungtot ni nanang yu kanyak. Kwa tatang. Kasangsangpet da ipagko ken dagiti anak na. Iso crowded kami dito'y balay. Ha? Pasensya kayon tatang saan anasaya at no, ado tayo unay dito'y balay. Sapay ubing ti kakadwami. Nay, anya ngay kumati parikot no ubing ti kakadwayo dito. Hilda, anak ko. Oray makalawas laeng agyanak dito. Mga lumakasuro da iti inuulbod kada kayo. Wano saan? Isuro yu idang agsugal. Ha? Kaya't mimot adumakkel anasayat at tao dagiti ubing dito'y tatang. Saan naman nugal ken saan daman nga lilaw gapo iti kwarta. Pagkawanendat ka din, anak ko. Oray ni Albert, di na kinawat iji balay na. Kunak nawatan nak nito, Hilda, anak. Imbagak meten tatang, saan na mabalin? Agpinasensya tayo langan. Mangsapul kayo niti sa bali a pagdagusan nyo. Anya kayo matkain. Sakti amayo ng didak pa mo tulungan. Nangipanan niyo iti puso yaw. Oray ka siya no ti kinadagas ko nga amayaw. Saan kayo ati makkel nga agkabsat no awan na pulos ti kinaimbag nga inaramid ko kada kayaw. Laglagi pa nyo na ita. Mangiruruman kayo nga anak. Mang biyanong awan apulos ti nangawat kadagiti anak ko kanyak. Nariknak ti panangpapas da kanyak, akas iti panangpapas ti inada kanyak. Bambantayak nga rod ita ti bakante a kalkalapaw, ti anak ti maysa a gayem ko. Nangeg ko to'y programa iti cellphone ti anak ti gayem ko, iso nagpatulong akin kwa na no kasanaw ti agsurat dita programam, ta kayat kumait manggigak ti balakad mo. Agmay-maysak mang biyanong, iso nariknak nga raw ti kinapatag ti pamilya, bayat ti panagmay-maysak. Anya ti aramidag tapno makasubli ako iti sidong ti asawak. Ken agsublin ti sigud kinadagkat kanyak dagiti kimaya kayain nga anak ko. Tulungan na kuma mang biyanong, to'y pagayam mo, Donato iti probinsya ti Cagayan. Kinaliday ti kang runaan pakasaknam ita pagayam. That's right. Nalakaayat ti agmay-maysa, kang kanayon lang asi iliwakan ka. Mamatiak malabsamot lang dayta pagayam ko. Iti na minsan pa'y napanagnakan nga awan, tinasaya at nga ibunga ti sugal. That's right. Ti rason dagiti sugador ket pagpalabasan dala iti oras dati panagayayam da, katuwaan ako nada. Ti magdaduma, pangnayon iti igatang da iti makanda. No naabak ngay, day nga. Dagiti daduma, may gumunda iti sugal, nagbalindan nga adik. Agingga nga umabot pa'y iti punto makautang dan, agtakaw dan. Numaminsan, makapatay pa yan, tapno agdala ang kwarta pagsugal. Te kadaywan pamati ti adaw nga agsugsugal, kat panakaabak lang iti kwarta ti agbalay na pagbanagan natin na labas panagsugal.
Nalaka matarusan daytoy gaputa ti pinansyal apan nakaabak kat marukod wenno mabilang. That's right. Ngem ti kinapudno na ti epekto ti panagsugal kat pudno an nalawa ti matarastas na kat mairaman dita ti parikot iti psychological wenno daytay mainaig iti panunot ken emosyonal nga addaan narigat a marukod. Masansan sana maitudo adagos dagiti parikot nga adda pakainaigan na kadagitoy. Ken saan da nga ipapaayan iti atensyon dagiti nay maseknan aging gaasaan nagdakkel ti pannakadadael nga ipaay na. That's right. That's At right. ti sumagmamanaw nga epekto ti panagsugal, pannakautang, Correct. panagbalin na bangkarote, pannakaibos ti naornong akwarta, yaasidag kadagiti agpapautang nga adda porsyento na. That's correct. Adda kata maidarum ka wenno daytay lipitan na kadagiti nakautangan. Agtin nagpay iti pannakaarestar mo. Maksayan ti panagbalin mo produktibo. Pannakaikat iti trabaho, apektaran na pa iti physical asalunat mo. Insomnia. Correct. Dagiti nay panic attacks. Wenno atake tinalaos akeba wenno buteng asaan a mailawlawag, alimbasagan, ulcer, alcohol, wenno panagaramat iti droga. Pagayam ko adto nato, dayto yung ti sasaadam, panakiapam iti asawam, kandad dumaakamang ti pamilya, panakaisina, maikapis ka iti pamilya, kan gagayam. Ramanan na pa'y tasalon at tapanunot. Depresyon, wenno nalabas a kinaliday, asaan ama ilawlawag. Panic, wenno nalabas a panagkiba-kiba kan buteng. Desperasyon, nababa panangikabilangan iti bagay, panagbalbaliw iti personalidad. Pagayam adunataw, tangay napukaw mo ti panagtalag ti pamilyam, anu sambasitan ti panangpapasdaken ka. Ti panagtalag ngamin kat saan akas karina nga isublay. Correct. Kunangarod ni parokya, ti panagtalag kat kayaregan na ti tsokolatay. No natunawan, narigatan na maisublay. Ngem, adda ti makungkuna tayo proseso ti panagpaimbag. That's right. Aklunem nga adda bidot mo, ibabam dayta pride mo, daytay agkidaw ka iti sumalpot iti puso a panagsore, ken aminem ti dakkel bidot mo. Saan ka agtangtangeg? Sika tinagbasol, iso asaan asika tinangato ti porwana no talaga akayat mo pa'y maisublay ti panagtalagdaken ka. Correct. San mo nga ulitan tinaaramid mo abidot. Iti Kolosas kapitulo may 3, iti bersikulo may 5, ngarod masapol nga iwaksiyo dagiti naindagaan tarigagay akas iti imoralidad, kinarugit, kinaderep, kinarugso, kan kinaagom. Alright. Ati kinaagom, may sakita ti panagrukbab iti di Diyosay. Alright. Saan That's kaday right. makisugal ka kayat mo kayumkumen, akukusen, kayat mo nga aguman, ti kwarta, ti kayayam mo. Correct. Iso nga,
Iwaksi mo unti kasta nga aramid, wan? No kunam awan, san aday tay impapaawang awan, wan? Oh, yeah! Mabasa tayo dayta iti Mateo Kapitulo may 5, iti versikulo 37. Kastoy laeng ti kunayo, no wen, no saan, saan. Taagtaod iti managdakdakas, tanyaman nga inayon yaw. Alright. Iso wen, no wen, pagayam ko Donato, basta para iti pagsayaatan. Correct. Wen? Alright. Alah, kasta pa'y nga road papagayam, aging nga iti sumarunumanan ngayon tayo panagdatanggay, que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!